Adamın biri gitmiş hocaya sormuş. Hocam ben kendi kusurlarımı nasıl görebilirim demiş. Yani kusurum var mı? Nerede hata yapıyorum? Nasıl görebilirim demiş. Hoca demiş ona sen CHP'li misin? Evet CHP'liyim demiş. AK Parti'ye geç demiş. CHP'liler senin demiş anandan başlar. Babandan, sülalenden, doğduğun günden itibaren neyin varsa ortaya çıkarır demiş. Sen yeter ki AK Parti'ye geç demiş. CHP'deyken sıkıntı yok. Her şey güllük gülistanlık. AK Parti'ye geçince belli oluyor. Aynen orası. AK